Oke, sanak, awak lah solat. Ini awak lah tibo di Bukittinggi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Freddy Motovlog. Hah? Halo? Dingin karambia. Dingin. Sekarang gua lagi di Bukittinggi menuju ke Puncak Alai Baso yo. Alah, namo bukik tu lupo ah. Nak Puncak Alai namo tu. Eh, siko masuak nak. Jalan bypass. Ya, jalan bypass ya, siko. Arah Baso, Baso ndak tantu lai doh. Bakso, tak tahu lah, bakso ini, Bakso? Hah? So, ado buka bakso subuah-subuah tu? Hah? Ado buka bakso subuah-subuah tu? Itu tak nampak bakso lah. Ini kalau lontong tak ada, lontong boleh pecah lah. Lontong ni, satu buah kacang, itu ada. Lontong pical lah, mah. Hah? Lontong pical mah. Ah. Jalan bypass. Iyo kan, jalan bypass ka siko mah, ka Rabai. Pi jalan bypass di ma lai? Sampai tadi tegang, eh. Belum hari lain pagi, ya. Wai, rancak view sunrise-nya. Eh, jauah lai ko mah. Nah, kalau perkiraan jalannya sekitar ke Puncak Alai itu sekitar 20 menitan atau setengah jaman ya. Soalnya itu di daerah Baso, tepatnya itu jalan ke Bukittinggi ke Batusangkar ya, sanak. Jadi dari Pasar Baso nanti ada gang, ada simpang ya, belok kanan dan melewati di kaki Gunung Merapi ya. Lurus terus menuju ke arah Jalan Batusangkar. Cuma nama simpang itu namanya Simpang Alai, makanya disebut orang itu Puncak Alai. Wah, lupa bawa sarung tangan nih, sanak. Kok tanggal 10, kini tanggal 10, Pak. Balik. Dingin, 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 dingin. Tet, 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 ku panggil. Ya, dingin, sangatlah menggigil. Datanglah, oh dingin. Eh, datanglah, oh matahari. Biar menghangatkan badanku. Datanglah matahari, biarlah menghangatkanku. Dengan hati riang, tubuhku jadi semangat. Dingin, dingin, dingin. Dingin membuat. Deh, mande dari tadi barangkali ka jaman iko lalu. Oh ya, gua lupa, lanjutin aja lagu tadi ya. Aduh. Ayo tuh. Aish. Ai, eh. Iyo. Aduh, duo objek ka kunjungi beko. Sampai malam, Mak, buat apa, nak? Entah. Deh, mande. Tadi bara menik bana ni, yo. Tadi nak ka jamban, yo, doh. Isok ka dalam liak jamban tu. Ah, di ma jamban? Hah? Jadi tutup. Di ma ado aia? Eh, bateh, ancak di lua se lai. Tea lamo. Jaleh Pertamina ado CCTV. Iyolah. Ah, ko, siko, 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 mano? Tapi jalan lah ko. Itu di ma lai? Ndak ka nampak di urang doh. Baleh dah pitih. Baleh dah. Banyak pitih. Ke kanan, masuk ke Pasar Baso, Simpang Tiga Pasar Baso. Nah. Ikuti aja jalan beraspal menuju ke Batusangkar. Tu naiak di ateh awan ah. Yo. Lah, pulang lai. Dan itulah keindahan dari Gunung Marapi sanak di pagi hari. Nah, tu Gunung Marapi. Ma? Ma Singgalang? Lakang? Yo, Singgalang. Lakangnyo Sago. Hah? Balakangnyo Sago. Lakang lai. Eh, Sago. Tanikek. Tu Sago ah. Ndak dapek doh pilah. Hah? Awan sudah tinggi. Jadi kalau riding pagi, terutama subuh-subuh, itu menikmati sunrise-nya, bro. Melihat bagaimana proses matahari terbit, apalagi itu di dalam perkampungan atau di desa-desa, wes, itu mantap sekali, apalagi yang masih asri ya. Seperti contohnya seperti ini. Nah, pemandangan dari Gunung Sago juga nampak, Gunung Marapi. Jep. Iyolah. Saudara. Saudara kenapa, eh? Eh, ko nyo ah. Lewat tari se. Tahu jalan. Talewat Karapai. Ndak dibuek palang lai doh. Kan ado yo kan? Dah kau le doh. Yang naik gajah dah. Dah. Ha, dah tu kan. Bis. Ado tu Mila. Tu lah awan situ lah ya. Ya elah, tak dapat lagi sanak. Atau memang belum musimnya ya? Sudah lewat musim berawannya. Sekarang ini kan sudah termasuk musim cerah ya sanak. Jadi musim awannya udah nggak ada lagi ya. Wah, nak doh doh. Caliak lah nak doh doh. Nah kan, bis kan? Nak doh doh. Sukonyo. Ha. Bis. Walai. Ado lai doh. Ha. Wah, sunset ah, sunrise. Sunrise, sunset wah lo. Jam bara hari tu? Jam 6 lewat. Jam bara dah? Ndak tahu dah. Itu hari nak lawan ya, doh tinggi ya.